Bisi brum brum no chini oro hwnkhe naidi muikhumu pero. Thai bai khe thaikha ani thaisuk. Chini nogo five member tongo, five member ni bagwi da pasta coconut, pasta na. Hwnkhe muktwi, muktwi o tei khe choromwi tongo ta. Hwnkhe horo hwnkhe teibo bari omo ta. Hello guys, good evening. Sarik jorani simi vlog swnamkha ba good evening hinwi chengrakha. Hinkhe ang norok bai kaisa kok share khaina thangmani se, thangnai vlog o kisa sakha ang je ani mokol hamya wng tongkha hinwi. Ekdom khe tamo hwnai nukliya kaham khe pura miri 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 tei nugwi tongo ta hinkhe ba sai manliya. Hinkhe khwna soni doctor o thangnai, tamo hinkhe tin hai jora o thangkha, hinkhe phano ma naijak boli hinkhe khwna soni thangphinai ta, hinkhe thangmani pore o tamo khainai khaiya abo doctor no sai mansinai, hinkhe sai manliya sunglass de manano. Jephuru dara thwikha tei dino dara thwimani logi logi tei dino ano tei doctor ma twlangkha tei ani bwsari achomsa hamya wngwi doctor ma twlangkha hwnkhe doctor o thangwi naikhe doctor ni phirok phuru ni simi no mohai khe wngmani mokol ta saimanya tamjani bo wng thangkha siliya. Hwnkhe kaham khe srai srai khe tei nukliya ta hwnkhe. Ekdom khe miri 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 tei hai wngwi tongkha ta. Hwnkhe ba tabuk doctor naijagwi sunglass rok ma nasilai pala omo hai wngwi tongkha ta upai kunu upai kwrwikha. Hwnkhe abo simi alka rogi bwsako tongmani bagwi ekdom tei kosto wngwi sukha. Hwnkhe mono ang share khaina hinwi norok bai phaimani tini o video o. Hwnkhe hakhlai norok sai mankha na ang tamo wngwi tong. Hwnkhe ani mokol obo automatic muktwi choromwi tong. Jemon twimukni twi yorma hai. Hwnkhe muktwi, muktwi o tei khe choromwi tongo ta. Hwnkhe horo hwnkhe teibo bari omo, omo thukang khe horo khe yang twi khe choroiwi omo hopre mangno pura kwsa kwchak kwchak wng thangbai. Haphano yogwi tongo omo, obo bebak yogwi tongo hwnkhe. Kunu khaina moton kwrwi. Camera o aswk sijakya, camera bo hapsa hamthai ba ani bwskang camera. Hwnkhe aswk kaham khe phunuk manliya norokno. So, khe kwrwngwi tongdi ani vlog o. Hwnkhe ang tabuk norokno ani thaisuk kwtal, buphang kwtal, thaisuk thaimani onek janta kha thaikha. Ani jora tei ang bwthai janta wngjakha, tabuk norokno kisa phunukgano. Hwnkhe aswk bo hwn chikon ani yaphang. Khe bwthai oro. Indas kwthai tongo eko orogo. O, yang bising rogo tongo. Buphang kwtalni thaisuk khwnari. Bai khe thaikha ani thaisuk. Den ta kaikha. Oh my God. Buphang chikon tei dosa naidi, yaphang. Oro bedek nakha, thaisa. Oko thaisa, thaisa. Buphang kwtalni thaisuk bo. Tei se bwthai da rwngnani. Ang busuk digi thaya, yaphang mangsa thaio. Omo khe thaktwi da, jenga thaktwi da tamo bo. Kaimani ko, kaisa molok hai, kaisa chikon. Masing jora kaimani achai glak han tongmani bahai jang achaikha. Taklai bisio buphang kwtalni bwthai onekno masa o kha khlaio. Chini nogo five member tongo, five member ni bagwi da pasta coconut, pasta narikha thaikha sai manliya. Buphang kwtal o chapthan darok o yango barkha, ei yang rogo da darok ya hinai. Musim darok kha. Hwnkhe o yang buphang tongo tei kaisa, omo barya kho. Musim barkha. Phung kaham jotono no lamsok phio ani vlog o. Welcome back to my YouTube channel. Tabukno basa o wngkha mwkhang rok sui paikha, hwnkhe basaui ko nogo hapai mase tamo nugui di hinkhe muikhumung, muikhumung nugui di o ang nono phunukgwi. Ma chwrai kabui tongo darani bwsla. Good morning guys, bisi brum brum no chini oro hwnkhe naidi muikhumung pero thaisuk buphang ni muikhumung yang chikon chikon. Eko korte hai kiyok kha ta miya watwi wakha ba. Watwi wakha kiyok o yang o, o yang tola o kwbangma he. Wngkha na hwnkhe tor bai sinai ta. Tini watwi wakha khana khe tor sinai. Watwi wakha kiyok o tabuk. Hwnkhe bo muikhumung mohai khe mang pero ta watwi jora jora hwnkhe. Hwnkhe taklai ni tabukno first pero tangwi khe 3 din 4 din hai laga ta mar mar watwi wakha hwnkhe ba. Tabuk muikhumung per sinai ja. Hwnkhe agini khe oro oro haplok pero muikhumung haplok. Oro twi khe aro pero. Hwnkhe taklai pero perno siya nok sing se kwlai sinai hwnkhe taklai per hwnkhe le. Hwnkhe muikhum haplok rok naichomna nangya ta chwng. Hai mani thang. O tok hala hai bo twinani bagwi takhuk naitugwi tongo. Takhuk se khasijak twi se tong already ayang amsa aro thangya oro nukha o. Amo bai khe ratha chajaknai nai tongo bo hinwi cholijak tongo. Tini teisa mokol tamo nukma hai wngkha. Kwchak kwchak to nugwi tongnai norok. Kisa sa nukma hai wngkha. Saimanya ta bahai jak wngno. Naikhlai tongnaisa je bini muchungma twi khai tong. Abo bebakno bini ichha. Chini muchung twi tongmung sa wngya. Hwnkhe o vlog o norok tamo hwnai topic kaisa ni tei vlog nukya wngwi mano, tamo hinkhe ang miya kisisa video khaikha, miya bo end khai maya, miya sarigo, hwnkhe tini khe phunga siri siri ang jao kha. Hwnkhe naigwna ta norokno bwswk jora tei tamo tamo phunugwi mano. Hwnkhe tei kisa mai chaui hospital thangphina hinwi tongo. Phunukma khe phunukgwi norokno. Hwnkhe tabuk hwnkhe doctor naijagwi paikha, hwnkhe doctor naijagwi satong hwnkhe ba omo report naisingwi gari o achugwi tongo ta, hwnkhe tei kunu khaina kwrwi tamo khainai, 1.5 ghonta hai tongna nango naisingwi, hwnkhe ba gari o thanda khe achugwi tongphaikha ta, hwnkhe jephru time wngo aphuru report nawi nogo thangsinai. Hwnkhe tabuk nogo sokpaikha, nogo sokpaimani pore o satong belai hwnkhe ba lengsukha, hwnkhe haino achugwi tongrakha ta, kunu kok sanani bor kwrwikha ni, hwnkhe yang gana o achugwi chini nokni borok pisong piyasong hwnkhe yangsong achugwi tonglaio kok salai, hwnkhe borokni kokno ang khwnariliya ta, haini bagwi ang voice over khairikha norokno. Kwpal hamya ba tamo khaijaknai, salbrumno doctor lasui ma tongjajao. Haikhe mangno nukhungni rang puisa mal mata joto kwma baikha. Tangwi hinkhe doctor naijaknai bagwi tei mal mata tongmarokbo halima habaikha. Haino bahai jani buphuru bo hamno. Wow, wow. Ko miya bwkhwrwi tini kiyok bai khe ta. Aswk kha wow, rwchap. Tei muikhemo kholwi tongo. Bwskango watwi aphuru. Watwi wakhana song thang. O, engko di, chikon ta.